dzisiejszej Rosji. Na czym polega ta kidlowska podbudowa? Chodzi o to, do czego wcześniej nawiązałeś to na przykład do Chorwacji. Znaczy, pierwsza kwestia jest powiedzieć, że obecna władza dostaje interesy firmy na żadnym dialogu, nic z nimi nie chcą ideologię za dolarem, ewentualnie moje powiedziane. Natomiast żadnej innej to jestem przekonana, że nie mają. Jeśli pytamy, czy nie uznają jakoś za wygodną, i w tej chwili chyba za najwygodniejszą, najbardziej wpływową, uznamy jednak taką ideologię, elementami mocnymi, jak to zwykle w instytucji rosyjskich, narodowo, konserwatywno, taka wręcz klasną, prawda, bo też jest piątą, prawda. No i taka nacjonalistyczna, czyli jednocześnie konserwatywna. Taka jest w tej chwili ta myśl religijna. Także nie przypadkiem jest też to, że na zachód idzie też częściowo ten obraz na eksport. Nie przypadkiem, dlatego że Rosja doskonale wie, i Amerykańczycy doskonale wiedzą, że taka irredenta populistyczna kwestia jest idzie przez zachodnią Europę, ma ten komponent, więc bardzo jest fajnie się do niego wpisać. W tym sensie w pewnym momencie takie siły konserwatywne są skupione w Polsce, bo też okazuje się, że no, prawda, są tutaj sojusze bezpośrednie z Aleksandrem Luginem. Bardzo dziękuję, dzisiaj rozmawialiśmy o tym, jak wojnę informacyjną z światem zachodnim toczy Rosja. Gościł byli Agnieszka Romaszewska, dyżurszowa telewizji Bielsa i Krzysztof Rak z Nowej Konfederacji. To był program Szukając Dziury w Całym. Łukasz Wawrza. Do usłyszenia. Jest pół do piątej. Informacje dnia w skrócie. Zapraszam. Większość dzieci od stycznia może wpłacić prawo do alimentów. Chodzi o świadczenia, które otrzymują z funduszu alimentacyjnego. Alarm w tej sprawie wszczęło Stowarzyszenie dla Naszych Dzieci. A wszystko przez wyższą pensję minimalną, mówi Dorota Herman ze stowarzyszenia. Od nowego roku nie może być ona niższa niż 2000 zł. To oznacza, że rodzic, który otrzyma takie wynagrodzenie, nie będzie już mógł starać się o świadczenia z funduszu alimentacyjnego. 2000 zł to jest 1499 zł. Próba funduszu alimentacyjnego, który uprawnia do przyjmowania tego świadczenia, nie może przekroczyć 725 zł. I na tym poziomie Pałac Młodzi z jednym dzieckiem przekroczy ten próg o 9 zł. Prawo do świadczeń z funduszu alimentacyjnego mają tylko te dzieci, których jeden z rodziców nie płaci alimentów, a drugi niewiele zarabia. Jeżeli próg dochodowy nie zostanie podniesiony, dzieci zostaną podwójnie skrzywdzone, dodaje Dorota Herman. Myślę, że to już jest zaostrzenie, taka kara, krzywda dziecka, no bo z jednej strony tata się nie interesuje tą zmianą, zostaje tylko jednym rodzicem, a z drugiej strony też zostaje pozbawiona pomocy otrzymania ze strony państwa funduszu alimentacyjnego. Stowarzyszenie zbiera podpisy pod petycją, która trafi do premier Beaty Szydło na początku grudnia. W Polsce, jak wynika z danych, ponad 1 milion dzieci nie otrzymuje zasądzonych alimentów. Jest zgoda ambasadorów unijnych krajów na podpisanie umowy handlowej z Kanadą. Przedstawiciele państw członkowskich zaakceptowali tę bliską deklarację wynegocjowaną przez przedstawicieli rządu federalnego, regionów i społeczności językowych. Ten dokument sprawił, że Walonia wycofała weto. Oficjalnie decyzja ambasadorów jest w procedurze pisemnej i do północy można jeszcze zgłaszać zastrzeżenia, ale spotkanie potwierdziło, że to tylko formalność. Ambasadorowie potwierdzili też decyzję o częściowym tymczasowym blokowaniu umowy. Na razie chodzi tylko o część handlową. Ta inwestycja wejdzie w życie dopiero po ratyfikacji porozumienia we wszystkich krajach członkowskich, co zajmie zapewne kilka lat. Teraz jeszcze tylko zgoda wszystkich parlamentów regionalnych w Belgii, co też wydaje się być formalnością. Premier Kanady oraz liderzy unijnych instytucji będą mogli złożyć podpisy pod tym dokumentem. Polski film Więzi z Zofii Kagalowskiej znalazł się na tegorocznej shortliście do Oscara. Oznacza to, że obraz ma szansę znaleźć się spośród 5 produkcji z różnych krajów nominowanych w tej kategorii. Więzi to pełna humoru, ale i ogromnie wzruszająca opowieść o zdradzie, przetoczeniu i miłości. Bohaterami są Barbara i Zdzisław, małżeństwo z 45-letnim stażem. 8 lat temu Zdzisław zostawił Barbarę i zamieszkał z inną kobietą. Zdecydował się jednak wrócić do żony. Powrót do wspólnego życia w jednym mieszkaniu okazuje się jednak dla małżeństwa trudny. Młoda reżyserka ukazuje intymny świat swoich dziadków z ogromną czułością. Dziadkowie oglądali film ze wzruszeniem, powiedziała Polskiemu Radiu Zofia Królewska. Już nie miałam doświadczenia żadnego, no ponieważ to pierwszy film, który nakręciłam. Ja też nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak bardzo intymnie to się może tak się potoczyło i jaki ten ciężar odpowiedzialności za bohaterów. Właściwie dotarł do mnie już po zdjęciach na etapie montażu, który był bardzo długi, ponad roczny. Co się robi po tym filmie? Nie będzie ci widziało, że coś takiego istnieje. Ale istnieje, to się strasznie mama z tatą kochają. Nominacje do Oscarów zostaną ogłoszone 24 stycznia. Polskie Radio 24. Słowem wszystko. A 26 minut do godziny 5 i teraz zapraszamy do programu Świat w powiększeniu przy mikrofonie Paweł Reszka. Polskie Radio 24. Powtórka programu. Dowiedzieć CETA, umowa o wolnym handlu Unii Europejskiej z Kanadą, całościowe porozumienie gospodarcze i handlowe. Czy po jej podpisaniu zaleją nas zlutowane kurczaki? Czy wielkie korporacje będą nas ciągać po sądach i odbiorą i tak ograniczoną suwerenność? A może to tylko mity? I trzeba podpisać umowę najpierw z Kanadą, a potem z USA, bo inaczej stara Europa zupełnie wypadnie z obiegu. A więc jest się czego bać? A jeśli nie, to dlaczego tysiące Europejczyków się boją? Czy to normalne, że mała zamieszkała nieco przed ponad 3,5 miliona osób Walonia Oma nie zablokowała umowy dotyczącej 500 milionów mieszkańców Unii Europejskiej i Kanady? To jest audycja Świat w powiększeniu. Przy mikrofonie Paweł Reszka, a naszym gościem jest wiceminister rozwoju Radosław Lewandowski-Łapęcki. Dobry wieczór. Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu. Cieszę się, że pan przyszedł, bo to pan pilnował naszych interesów przy CETA i pan pilnował naszych interesów przy TTIP. Dokładnie. Ale mam na początek do pana takie pytanie filozoficzne, bo wiem, że pan pracował również w Chinach, pracował pan tam w wielkiej korporacji. Chciałbym zapytać, czy niezależnie od szczegółów tej umowy o wolnym handlu, tej CETA, z tego TTIP, to my nie jesteśmy tak skazani na to, bo jeżeli tego nie podpiszemy, to po prostu przegramy. I rzeczywiście jest tak, że są pewne procesy globalnej gospodarcze, które wyznaczają może efekty również polityki handlowej. To prawdą jest, że to XXI wiek staje się wiekiem handlu, jeżeli chodzi o tę siłę potęgę gospodarek. Nie chodzi tylko o Chiny, ale jest też region ASEANu, ma 6,5 milionów mieszkańców i stale rośnie i będzie oczywiście jako region w niedługim czasie pierwszy w piątce. Globalny gospodarek Indie oczywiście są schodzącym takim czempionem z potężnym potencjałem. Oczywiście sposób jest to zagrożenie też dla dominacji Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone konsolidują też swoje przewagi konkurencyjne. I te traktaty handlowe są zasadnicze przed CETA, został podpisany TTIP, czyli ten transpacyficzny agreement dotyczący wolnego handlu. Czyli zresztą momentalnie powiedziały tym samym, czyli podpisali swój własny. Tylko zanim podpiszemy, ułowimy swoje sidła Europy, no to pokażmy, że z tymi państwami też możemy się dogadywać, też wciągać je w sferę strefy wolnego handlu. No tak, to znaczy na pewno jest tak, że zależy nam na tym, żeby ten transatlantyckie więzi pogłębiać, jest to częścią świata zachodu, systemu wartości, systemu też ekonomicznego, który chcemy rozwijać, żeby po prostu gospodarka była w tym najsilniejszym ekonomicznym bloku. Natomiast oczywiście, że są to procesy już ocierające się geopolitykę, wszelkim na tego, żeby interesy państw małych czy średnich były w tym całym procesie zauważone i odpowiednio zabezpieczone. I po to właśnie też bardzo tak stanowczo, mocno negocjowaliśmy te warunki, które mogliśmy w ramach CETA, bo przecież CETA była negocjowana przez Komisję Europejską. Komisja Europejska negocjowała, a myśmy mogli tylko narzucać tam swoje 3 grosze. Ale chcę tylko jedną rzecz, bo dzisiaj w ogóle rano byliśmy zupełnie innym nastrojem, bo wydawało nam się, że tej CETA może w ogóle nie być. I akurat rano nastąpił taki
się, że premier Brexit dogadał się z Banami i wszystko wróci być może do normy, a do tego o tym jeszcze opowiemy sobie, jak to było dzisiaj w Belgii. Natomiast chciałem pana ministra zapytać o to, dlaczego CETA wywołuje takie emocje, jak słyszeliśmy, nie tylko w Wallońsku, ale i w naszym parlamencie i w wielu miastach. Czy to dlatego, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do demokracji, że nawet najbardziej istotna ustawa u nas jest poddawana konsultacjom społecznym, natomiast tak ważna umowa jak CETA była negocjowana no trochę w tajemnicy sekretu, prawda? Właśnie umowa CETA jest bardzo ważną umową, której nie można lekceważyć w żaden sposób, bo jeśli się trochę zmienia zasady handlu, liberalizuje praktycznie 99% obrotu towarami, no więc tworzy pewną nową rzeczywistość, wiele szans. Oczywiście zawsze otwarcie się na handel co do zasady sprzyja tworzeniu miejsc pracy, ale też CETA budziła wątpliwości z tego względu, że obawy dotyczą tak wrażliwej kwestii, jaką jest bezpieczeństwo żywności, zdrowie konsumentów i obywateli. No zawsze tam, gdzie wchodzi w grę właśnie bezpieczeństwo i zdrowie obywateli, no trzeba być przesadnie nawet ostrożnym. Ale producent żywności GMO na świecie, czwarty, antybiotyki, hormony wzrostu, to wszystko będziemy mieli, nie, nic nie będzie u nas. Ja rozumiem te obawy czy uwagi, które się pojawiały w propozycji, się spodziewam zupełnie, że nie można wprowadzić niczego, wiemy doskonale, że międzynarodowe koncerny potrafią znajdować różne furtki, fajne na przykład przy unikaniu opodatkowania, no to wiemy, więc takie pytania są absolutnie zasadne. Ja w toku konsultacji z różnymi środowiskami, z organizacji pozarządowych zawsze bardzo poważnie podchodzimy do takich uwag, ale co do zasady, CETA w żaden sposób nie podważa zasady traktatowej czy zasady ostrożności, zasady bezpieczeństwa żywności, praw państw członkowskich do tego, żeby te normy regulować się po swojemu. W związku z tym nie ma takiej możliwości, żeby zgodnie z prawem ustanowionym przez CETA wyeksportować produkt zawierający GMO, który nie jest na liście tych produktów dopuszczany do obrotu w Unii Europejskiej, bo przecież pewne kategorie GMO w ogóle są w Unii dopuszczane i te produkty też są w Polsce, natomiast nie tworzymy żadnej nowej rzeczywistości, przynajmniej zgodnie z zapisami CETA. Oczywiście trzeba pilnować tego, żeby Komisja przyszła do głowy, żeby nie działać zgodnie, żeby nie omijać istniejących przepisów i to będziemy na tym robić. Będziemy współpracować z organizacjami pozarządowymi, z każdym, kto zaangażuje się w ten proces monitoringu czy sprawdzania, czy rzeczywiście czasem dzieje się coś złego, ale co do zasady nie ma takiej możliwości, żeby zgodnie z CETA wprowadzić tutaj jakieś GMO. No więc, czy nasi rolnicy to wytrzymają, czy nasze takie małe rodzinne przedsiębiorstwa są w stanie konkurować z wielkimi farmami wielosektorowymi z Ameryki. No ale to Stany Zjednoczone są takie farmy w Kanadzie. Spójrzmy może inaczej, spójrzmy na w ogóle obecne statystyki handlu z Kanadą. Mamy bardzo korzystny bilans, eksportujemy dużo więcej niż importujemy. Same obroty z Kanadą i tak stanowią jakiś promil, mamy trochę więcej 0,5% naszych obrotów handlu zagranicznym. Sam handel produktami rolno-spożywczymi, czyli handel import z Kanady, stanowi w ogóle jakiś niewielki procent importu z Kanady. W związku z tym mówimy tu o wartościach zupełnie symbolicznych, które są w ogóle niezauważalne w skali rynku. Nawet jeżeli założymy, że import żywności chociażby z Kanady wzrośnie o 1000%, to będzie to zupełnie niezauważalne. CETA nie tworzy żadnej skali, żadnego ryzyka, które spowodowałoby, że zmieni się jakaś struktura albo przemysłu, albo struktura poszczególnych sektorów polskiej gospodarki, na przykład rolnictwa. Nie ma takiego mechanizmu po prostu. To jest kraj, który pamiętamy, to nie jest umowa bilateralna Polska-Kanada. To jest umowa, której Kanada jest zdecydowanie słabszym partnerem, nie ekonomicznie i demograficznie w stosunku do Unii Europejskiej, bo ten handel się będzie przecież rozkładać na wszystkie kraje. Unia Europejska, Polska generalnie będzie krajem, który stosunkowo mało w ogóle czuje jakiekolwiek zmiany, aczkolwiek chcemy maksymalizować korzyści, bo to trzeba patrzeć przez pryzmat również korzyści. Chcemy zwiększać handel, mamy bardzo zdrową strukturę handlu, wysyłamy produkty do Kanady, które są wytworzone przez polskie firmy, a nie handlowe. Często na polscy eksporterzy zarabiają pieniądze. Wiem, że człowiek ma tam już zdecydowany rzecz, oczywiście, ale też nasi rolnicy, przetwórcy, to prawda, że Kanada jest czwartym czy piątym, bo to z Indiami są, jeżeli chodzi o areały uprawy GMO, 10 milionów mają. To prawda jest, że uprawiają to GMO, ale z drugiej strony jest olbrzymia moda w tej chwili na zdrową ekologiczną żywność w Kanadzie. To jest gigantyczna szansa, bo my mamy przewagę ewidentną nad krajami nawet Unii Europejskiej w zakresie właśnie możemy wyprowadzić brand, markę zdrowej polskiej ekologicznej żywności zupełnie świetnie. Mamy dobry wizerunek takiego kraju, który nie jest zbyt beneficjony, sporo. Dlatego ja uważam osobiście, że powinniśmy na CETA patrzeć przez pryzmat szans i korzyści, ale nie lekceważyć zagrożeń. Bo naprawdę nie jest tak, że jakby entuzjastycznie do tego podchodzimy, bo widzimy te zagrożenia. Nawet jeżeli wydają się często wyolbrzymione, to pewne niepewności zostaje, to jakby wymaga naszą czujność, żeby monitorować te procesy. I mamy kurs bezpieczeństwa, walczyliśmy o to, żeby tymczasowe stosowanie było zawieszone w sytuacji, w której Parlament państw członkowskich nie ratyfikują CETA, wystarczy, że jeden z parlamentów europejskich nie ratyfikuje CETA, to tymczasowe stosowanie zostaje zniesione. W związku z tym polski parlament przegłosował uchwałę, zgodnie z którą na ratyfikację musi być zgoda 2/3, czyli to jest naprawdę duża większość, musi być potrzebny konsensus. Jeżeli cokolwiek by się złego wydarzyło, to mamy 3-4 lata może na to, żeby zobaczyć poznać te skutki. Jak cokolwiek będzie negatywnego, ja nie jestem posłem, ale wierzę, że nasi parlamentarzyści wzięli to pod uwagę przy głosowaniu, cokolwiek co świadczyłoby o tym, że są negatywne konsekwencje CETA. Dobrze, to teraz zobaczmy, jak to wyglądało dzisiaj, jak wyglądał ten kluczowy dzień, posłuchajmy data, polecam proces w Brukseli, jak przekonano Walonów do tego, żeby jednak podpisać. Po serii tygodniowych burzliwych negocjacji w Belgii, niekończących się rozmowach rządu federalnego z przedstawicielami regionów, dziś premier Charles Michel mógł ogłosić, że doszło do porozumienia. To on rozpoczął negocjacje z regionami i przekonywał do korzyści wynikających z umowy. To porozumienie jest bardzo ważne dla Belgii i dla naszych przedsiębiorstw, które skorzystają na umowie i dla rozwoju całej Unii Europejskiej. Umowa wzbudza mieszane reakcje we wspólnocie, nie inaczej było w Belgii, ale podzielona do podziałów jest przyzwyczajona, to przy okazji umowy znowu zarżało. Niderlandzkie Wyspa Flandria poparła porozumienie Unii z Kanadą, widząc w niej szansę, mówiąc, że wolny handel będzie z korzyścią dla firm. Polonia przeciwnie, widziała w umowie wiele zagrożeń, mówiła o obniżeniu standardów środowiskowych i żywnościowych,
jeszcze była ta umowa zawarta w okresie, w którym jeszcze dopiero zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że te umowy są jednostronne dosyć, jeżeli chodzi o prawo i obowiązki stron. Natomiast CETA tworzy nowy mechanizm sądu inwestycyjnego, który jest, no, można powiedzieć, jeszcze bardziej zaawansowany, jeżeli chodzi o takie rozwiązania, które powodują, że państwa członkowskie mają coraz mniejszy wpływ na praktykę przede wszystkim orzekania w ramach tych sądów. Mówimy tutaj o organie, którego nie ma. Nie wiemy do końca, jaka będzie praktyka, kto będzie tam delegowany. Wiemy tylko, że będzie 15 członków. Więc budzi to nasze duże wątpliwości, czy nawet bardzo duże. Mieliśmy szeroką dyskusję na temat potencjalnych skutków. Będziemy się niesłychanie ostrożnie i uważnie przyglądać, jak będzie się kształtować struktura tego sądu. No, za to mamy kilka lat, bo powstanie tych sądów inwestycyjnych, czy w ogóle części inwestycyjnych wyłączone z tymczasowego stosowania, więc to w ogóle nie jest kwestia następnego roku, czy następnych 2 lat. Dla nas to sądy połączone nie muszą być połatwie osoba znająca jakby system, polski system prawa, czy kogoś, kto zna oczywiście, że tak, nie możemy sobie pozwolić na to. Kultura w ogóle arbitrażu w Europie Zachodniej zupełnie inna niż w Polsce. Musi być uwzględniona pewna wrażliwość, znajomość, praktyka prawa, które jest stosowane w tej wschodniej części Unii Europejskiej, czy w Europie Środkowej. To jest kwestia absolutnie realna, zasadnicza, rozmawiamy z tym komisarzem Masztą, zapewnienia, zrozumienia na pewno i zobaczymy, no na pewno parlament też weźmie pod uwagę przy ratyfikacji tej umowy międzynarodowej, jak będzie wyglądać ten finalny kształt. No nic, to teraz chciałem zapytać o troszeczkę dalej przed samej tej umowy. Słuchaliśmy świetnego materiału Beaty Powolskiej przez dyskusję, tak pomyśleliśmy, że nie wygląda to najlepiej, Golgowy tak jakby nie do końca się lubili, a my też mamy taką smutną refleksję, bo parlament jest rozmiarów mniej więcej Małopolski, prawda? I no potrafi wsadzić kiedyś szprychy takiego potężnego porozumienia. Jak to jest? Co pan, jaka misja potrzeba doświadczonego w biznesie? Ten system jest nieefektywny. No, to też wzmaga, myślę, niepewność wśród opinii publicznej, no bo jeżeli nie ma jasnego sygnału też z Komisji Europejskiej, która nie może znaleźć porozumienia na temat państw członkowskich, nawet nie tylko na poziomie państw członkowskich, ale jeszcze niżej na poziomie regionu, jeżeli Państwo nie potrafi przekonać odnośnie korzyści przede wszystkim, no to znaczy, że ten proces jest po prostu nieefektywny i powiem szczerze, tu sobie wyobrazić, co się będzie działo przy negocjacjach TTIP-u, który przecież jest umową podobno, ale jednak inną, tak, w sensie, bo partner, no właśnie, bo partner jest dużo większy i tak, i tu się tworzą zupełnie nowe ryzyka i zagrożenia, więc Komisja Europejska musi wyciągnąć jakieś wnioski, po prostu uwagi opinii publicznej o tym, że ten proces jest nietransparentny, proces negocjacyjny, to przecież uważam, że robić, tak? No, to jest absolutnie prawidłowa uwaga, rzeczywiście zastrzeżenia co do transparentności tego procesu są poważne, to parlamentarzyści członkowie rządów mają poczucie dyskomfortu, jeżeli chodzi o poziom informacji, co dopiero zwykli obywatele. No, ewidentnie oczekiwane jest takie od Komisji Europejskiej, że ten proces się poprawi. A więc tutaj zróbmy taką sprawę, zaczęliśmy trochę od praktyki doświadczeń, wspólnego doświadczenia, bo między Polsko-Chińskiej Izby Handlowej w Szanghaju. Mówi pan po chińsku, chyba 7 lat pan tam pracował. Chciałem pana zapytać, jak pan patrzy na to Unię Europejską? W Chinach ktoś powie, że jest tak, Stanach Zjednoczonych też wiadomo, z kim się dogadać, a Unia Europejska to co to dla nich jest? No przede wszystkim Unia Europejska to jest bardzo ważny partner handlowy dla nich. Wymiana gospodarcza, nie pamiętam dokładnie cyfr, ale jest to absolutnie proces kluczowy, mówię o Unii Europejskiej jako całości, partner handlowy i ważny inwestor, bo przecież inwestycje krajów Unii Europejskiej, przede wszystkim Niemiec w Chinach, Niemcy mają pozytywny wpływ bilans handlowy, to jest w ogóle jakimś trochę kuriozum, co tylko dobrze mi świadczy akurat, są bardzo duże, więc stąd się bierze też inicjatywa nowego jedwabnego szlaku, który ma łączyć Chiny z Europą i Polska jest tutaj bardzo ważnym elementem tej inicjatywy, chcemy z tego korzystać, chcemy, żeby polskie firmy zarabiały na tym, więc Unia Europejska jest bardzo ważna dla Chin. Na pewno jest tak, że jednak jest zupełnie inna kultura biznesowa, w Unii Europejskiej patrzą, że to pojawia się taka analogia i mówią, to w ogóle jest szerszy temat Chiny, które nie są krajem demokratycznym w sensie ustrojowym, w ogóle patrzą na procesy zmiany władzy radykalne, tak dziwnie trochę, bo on jednak jest kontynuacją, ten proces jest ciągły tam, a to też ale rzeczy dalej, więc, ale no trudno, teraz demokracja jest fundamentem ustrojowym i przecież nie będziemy tego rezygnować, to, że Chińczycy się dziwią, no trudno, jeśli chcą z nami handlować, to muszą to akceptować. Panie ministrze, dziękuję bardzo serdecznie, Radosław Domagacki, Global, minister rozwoju, człowiek, który pilnuje naszych interesów przy negocjowaniu umów CETA i TTIP. Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu. To była audycja Puls Świata. Mówiliśmy o bardzo ważnych umowach, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. CETA to jeszcze, jak pan minister mówi, do przejścia, a umowa z Stanami Zjednoczonymi to przed nami, wszystko przed nami. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Autopromocja. Polskie Radio 24. Pieniądze, inwestycje, podatki, rynek pracy, komentarze, opinie, analizy, dyskusje. Puls Gospodarki od poniedziałku do piątku o 10:15. Polskie Radio 24. Informacje dnia. Ewa Borowiecki, zapraszam. Polska odpowiedziała Komisji Europejskiej na jej zalecenia w sprawie rządów prawa. Minął termin, w którym Bruksela oczekiwała reakcji ze strony Warszawy. Z informacji Polskiego Radia wynika, że dokument, który został wysłany do Komisji, liczy 10 stron. Rząd w Warszawie podkreśla w nim, że niemożliwe jest wypełnienie zaleceń Komisji Europejskiej, bo wiązałoby się to z naruszeniem prawa. Oczywiście co do Brukseli czekamy też, że część tych zaleceń Komisji straciła na ważności w związku z nową ustawą o Trybunale. Jest także mowa o tym, że Komisja nie zachowała rzetelności, przygotowując te zalecenia. W strukturach wojskowych jest jeszcze wielu funkcjonariuszy wojskowych służb informacyjnych, powiedział minister obrony narodowej Antoni Macierewicz w TVP Info. Minister szacuje, że to ponad 100 osób liczących 100 000 armii niszczy, jeżeli są to ludzie zweryfikowani, a to właśnie sprawdzamy, to nie ma powodu, żeby oni nie służyli, ale niestety wiadomo także, że zarówno pan Klik, jak i pan Siemoniak przyjmowali i blokowali w wojsku także funkcjonariuszy WSI, którzy mieli negatywną opinię weryfikacyjną. Minister Macierewicz zapowiedział, że oficerowie mający negatywną opinię weryfikacyjną będą musieli odejść z wojska. Rosja nie zamierza napadać na żaden kraj i ceni swoją niepodległość, oświadczył Władimir Putin. Gospodarz Kremla odpowiadał na pytania gości Międzynarodowego Klubu Dyskusyjnego Wandel. W spotkaniu z rosyjskim przywódcą wzięło udział ponad 100 znanych polityków i politologów z kilkudziesięciu krajów świata. Z Moskwy Maciej Juchrzanski. Władimir Putin skrytykował Sojusz Północnoatlantycki za straszenie rosyjską agresją. Jego oceny jest to tylko pretekst do zwiększenia wydatków na zbrojenia i wzmacniania obecności wojskowej w pobliżu granic Rosji. Rosja nie zamierza napadać na żaden kraj, zadeklarował gospodarz Kremla. Jednocześnie oświadczył, że Rosjanie nauczyli się w ostatnim czasie cenić wolność i niepodległość. Wspominając o konflikcie ukraińskim, Władimir Putin kolejny raz nazwał Ukraińców i Rosjan jednym narodem. Ruski Ukraińcy to zwykle jeden naród. Rosjanie i Ukraińcy to rzeczywiście jeden naród, zarówno pod względem historii, jak i kultury. Najpierw nas rozdzielono, a potem poszczuto jednych na drugich, ale sami sobie jesteśmy winni i sami musimy znaleźć wyjście z tej sytuacji. Pan Miejki wykryty sytuacji. Wspomniał, że o konfliktach politycznych między Rosją a Zachodem. Władimir Putin zapewnił, że Moskwie nie zależy na globalnej dominacji i nie ma w planach światowej ekspansji. Moskwa na czym jest.
wesoło i spontanicznie, w sposób cichy i pokojowy, przepełniony refleksją, w sposób, który nierzadko wzbudza podziw przybyszów z innych krajów. Czymże bowiem jest, jak nie manifestacją przywiązania do wiary, do historii, do narodowej tradycji, nasza obecność na cmentarzach, nasze tam spotkania. Spotkanie żywych z tymi, co już zabrano wielkiej ciszy. Odwiedzenie bliskich i tych, z którymi nie łączą nas więzy rodzinne, a jesteśmy im wdzięczni za to, czego za życia dokonali dla nas, dla Polski, dla polskiej sztuki i kultury, za to, że dostarczali nam emocji i wzruszeń. Szczególnie w Warszawie, choć nie tylko, to cmentarze i postawione na nich kaplice i imponujące nierzadko rzeźby, fotografie na porcelanowych płytkach i epitafia pisane piękną, dawną polszczyzną, świadczą o niegdysiejszej, dawnej Polsce. W Paryżu, Londynie czy Rzymie cmentarze są niejako kontynuacją, dalszym ciągiem miasta. Na paryskim Père Lachaise czy rzymskim Campo Verano spoczywają ci, co zbudowali wielkość i sławę tych metropolii. W Warszawie dawnego miasta nie ma, a jego najcenniejsze ślady są na starych powązkach. 41 lat temu niezapomniany piewca dawnej Polski Jerzy Waldorf, zatroskany o los najcenniejszych rzeźb, kaplic i nagrobków, zagrożonych ruiną lub wręcz całkowitym zniknięciem, powołał komitet opieki nad starymi powązkami, dziś noszący jego imię. Apel Waldorfa do artystów, dziennikarzy i wszystkich ludzi dobrej woli o udział w zabytkowej kwestii na rzecz ratowania tych bezcennych śladów polskiej przeszłości spotkał się z niezwykłym i wzruszającym odzewem. Odzewem, który nie słabnie do dziś. Co najważniejsze i niezwykłe jednocześnie, Waldorfowy pomysł przejęli spontanicznie ludzie w wielu miastach Polski. Towarzystw i komitetów dbających o cmentarne ślady polskiej tradycji i kultury jest już w Polsce kilkadziesiąt. To dobitny dowód, że przez te lata obudziła się nasza wrażliwość. Wrażliwość na nasze korzenie, na ślady przeszłości, na tych, co odeszli, a za coś jesteśmy im wdzięczni. Dzień zaduszny, Dzień Wszystkich Świętych to chwile, kiedy spotykamy przyjaciół, ale i nieznajomych, z którymi łączy nas to, że spotykamy się przy tym samym grobie. W tych dniach patrzymy na siebie przyjaźnie, stojąc przy grobie Krzysztofa Kieślowskiego czy Zbigniewa Herberta. Inne więzy odczuwają nieznajomi, którzy przyszli odwiedzić Agnieszkę Osiecką czy Czesława Niemena. Wielu z nas odwiedzi na krakowskim Salwatorze Andrzeja Wajdę. Czy tylko na cmentarzach, czy tylko w tych dniach potrafimy być razem? Wierzę, że nie. Polskie Radio 24. Powtórka programu. Koniec audycji Josy Patry, gośćmi są profesor Hanna Zdowczak z Instytutu Etnologii i Antropologii Kulturowej Uniwersytetu Warszawskiego. Udało się. I Mateusz Mateszkowicz, dyrektor TVP Kultura. To była krótsza nazwa, było łatwiej. Dzień dobry, szanowni państwo. Spotykamy się, bo chciałbym, żebyśmy porozmawiali o wymiarze zarówno historycznym, jak i kulturowym tego okresu, w który wchodzi dzisiaj cała Polska, czyli okresu wspominania zmarłych, a także jakiś tam mierzenia się z własną perspektywą skończoności swoich losów. I w związku z tym pytanie, która, tak patrząc na dzisiejsze społeczeństwo polskie, która z tych nas jest bardziej odpowiednia do opisu? Ta, która była lansowana w czasach PRL-u, czyli świętów zmarłych, czy ta, która dzisiaj nigdy wcześniej jest bardziej obowiązująca, czyli wszystkich świętych? Pani profesor. Tutaj nie ma wymienności, to znaczy są dwa dni święte, czyli jest uroczystość Wszystkich Świętych 1 listopada, to czyli jest 2 listopada i to jest wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. I już na nazwach widać, że chodzi o dwa różne święta tak naprawdę, chociaż podejrzewam, że z perspektywy przeciętnego uczestnika praktyk listopadowych, czyli tych zadusznych, to właśnie zaduszki są najwłaściwszym określeniem. Mateusz Mateszkowicz. Co też wierzę, że sądzę, że Dniem Wolnym jest tylko 1 listopada, więc jest to dzień, w którym wszyscy pielgrzymują na groby swoich bliskich i dlatego tak mocno ten 1 listopada kojarzy się ze świętem zmarłych, czyli spaleniem zniczy drugiego już, czyli to właściwy dzień obchodzenia pamięci swoich zmarłych, to zwykle wszyscy są w pracy albo w samochodach, pociągach i wracają do swoich aktualnych miejsc zamieszkania. Ale skoro pytamy się o taki współczesny wymiar, to chyba żadne inne święto nie pokazuje tak bardzo zjawiska, z którym mamy do czynienia od zakończenia II wojny światowej, które miało też kolejny taki swój nawrót w latach 90. na początku tego wieku, czyli wielkich migracji. No, bo to jest taki dzień, w którym niezależnie od wyznania i od poziomu sekularyzacji jednak pamięta się o grobach swoich bliskich i nagle okazuje się, że są zaparkowane ulice, policja uruchamia akcję znicz, prawda? A co to znaczy? To znaczy, że cała Polska tego dnia jest w ruchu i wtedy widzimy coś, co nam umyka na co dzień. Widzimy to, jak bardzo się przemieszaliśmy, jak bardzo się przemieściliśmy ze wsi do miast, pomiędzy miastami, to jest bardzo wyraźne. I dlatego dla większości Polaków to może się podobać święto zmarłych, czyli takie najbardziej polskie rodzinne święta. No właśnie, pani profesor, czy to, o czym wspominaliście państwo, o tym przemieszczaniu się Polaków, właściwie to jest jedno z takich tak naprawdę dzisiaj zjawisk, z którym bardzo mocno się te święta kojarzą. Warszawa się wyludnia na przykład. Są miejscowości, które się zaludniają rodzinami, które wjeżdżają tam się właściwie raz do roku, często właśnie ktoś święto zmarłych, czy wszystkich świętych nagrody. Czy można powiedzieć, że rozwój komunikacji w Polsce, tak, który narastał, ale i te ogromne migracje w ostatnim czasie, że one zmieniły charakter tego święta? Z całą pewnością tak, przy czym musimy pamiętać, że to święto wiąże się z taką dominacją Kościoła rzymskokatolickiego i jego kalendarza, ale w związku z tym zarówno prawosławni, jak i katolicy, chociaż to nie jest ich termin święta, często też uczestniczą właśnie w tym święcie i przemieszczają się, bo jak wiadomo, greckokatolików i prawosławnych mamy rozrzuconą w wyniku akcji pisma, nie da się tego nie powiedzieć. W związku z tym te podróże, zresztą w ogóle w wyniku II wojny światowej wiadomo, że u nas była wędrówka ludów, więc podróże rodzinne, potem jeszcze migracje do miast, to jest takie ogólne tło, można powiedzieć, tego święta, który jest rzeczywiście najbardziej takim kreatywnym w sensie społecznym. I to, więc tworzy więź społeczną, ale to... W jaki sposób to się odbywa? No właśnie, wydawałoby się, że dotyczy tych, którzy już jakby zostali dopisani ze społeczeństwa.